Dieu te bénisse, Bobby! Dieu te bénisse! Te voilà métamorphosé! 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 Je vois leur malice. C'est encore une de leurs blagues pour essayer de nous faire peur. Ils veulent nous faire tourner au bruit. Mais nous ne bougeons pas de là. Nous allons faire les 100 pas et chanter pour le monde et nous n'avons pas peur. Ils ont tous décampé et m'ont laissé endormi. J'ai eu une vision tout à fait extraordinaire. C'était un rêve. Ça dépasse l'esprit de l'homme de dire le rêve que c'était. Je pourrais demander au Ducon d'en faire une chanson. Si ça se trouve, je pourrais la chanter à la fin de la pièce. Et encore mieux, peut-être pour la mort de ma femme. Et vous allez voir chez Bobine! Est-il rentré? Moi, je n'importe, je ne vous dis que ça. Si n'on ne fait pas, alors sur les fichus de la pièce, ça ne peut plus marcher, pas vrai. Impossible! Il n'y a pas un autre homme capable de se coltiner Piran comme lui. Il n'y a pas à dire. C'est le plus bel esprit du pays. Oui! Monsieur Fortuné! Messieurs! J'ai des merveilles à vous raconter. Mais ne me demandez pas quoi. Je vais tout vous dire tel que ça s'est passé. On t'écoute, mon cher Bobine!
dans la lettre. Vas-y, monte la lumière là, parce que ça va se faire. Notre public. Surpris peut-être de nous voir. Restez-le. Car bientôt la vérité s'explique. Cet homme, c'est pirate. Si vous voulez savoir. Et cette belle dame, Tisbé. Authentique. L'homme avec ses crépis et ses plaies et le mur. Ce vaillant mur, lequel de Dieu à mon sépare. Pauvre cœur qui par cette pente l'a murmuré pour... Vas-y, Seigneur, dégage. Ne trouvez pas ça trop bizarre? L'homme avec son fagot, sa lanterne et son chien? Départ au clair de lune. Lune? Il faut que l'on vous dise que ces amants, au clair de lune, ont entretien au tombeau de Ninius. Là-bas, et si Curtis. Cette effroyable bête a boulé le lion. Quand connu la fidèle au Tisbé la première fois, la chassa, ou mieux l'effraya de façon que dans sa furie, son manteau tomba par terre. Que le lion du sang de sa gueule, attaché, or voici que revient le jaune et beau pyjama, trouva de sa Tisbé le manteau embrouché. Sa lame dégaina, sanglante et famoulante. Il met en perse alors son sabre s'ajustia, ça, Tisbé qui se tenait sous un mûrier. Revient, lui prenant son poignard et le soutient. Et enfin, le mur, clair de lune, Lio et les amants aussi vont tous en discourir puisqu'il reste-t-il. Dans ce même intermède, il n'en est pas moins sûr que moi, le bec d'un homme, personnifie un mur. Or, songez que ce mur que je vous représente a comme une crevasse une petite porte. C'est par là que Pyram et Tisbé, nos amants, se sont souvent parlé des plus secrètement. Ce torchis, ce plâtre et cette pierre montrent en toute clarté que je suis bien ce mur. Telle est la vérité. Droite et gauche, la fente est ici figurée où ces amants craintifs vont venir murmurer. Nuit sinistre. Oh, nuit à la couleur si noire. Oh, nuit qui toujours est lorsque le jour n'est pas. Oh, nuit. Oh! Oh, nuit. Hélas. Hélas. De sa promesse, Tisbé a-t-elle encore mémoire? Et toi, oh, mur. D'où? Bonne. Charmante muraille. Afin que je puisse voir, montre à mes yeux ta forme. Merci. Que je puisse ton cœur.
Mais, est-il vrai? Je ne vois point à Tisbé. Méchant mur, mon bonheur n'est point ce que je regarde. Maudit soit tes moellons qui me l'ont dérobé. Tenez! Voilà. Oh mur qui si souvent entendit mes prières de ne pas séparer mon beau Biram et moi. Mes lèvres de cerises sont posées sur tes pierres cimentées de torchis. L'air baissé m'antifa. J'aperçois une boîte. Allons à la crevasse écouter si j'entends la face de Tisbé. Ah, Tisbé, et mon amour? Et quand tu es mon amour? Je le crois. Crois ce que tu voudras, c'est ma grâce, c'est moi, tel Limandre, toujours de fidélité plein. Moi comme l'un n'avons que mes tous les destins. Chapalus, sa procruse, ne fut pas plus fidèle. Chevalus beaucoup, et moi je suis comme elle. Oui, donne-moi un baiser, là, par ce vilain trou. Mes lèvres, rien du tout. Tu me dis Ninus. Rejoins-moi sur le champ au tombeau du Minus. Du Ninus. Pour la vie ou la mort, j'y vais sans tard de plus. Ainsi, mur que je suis, j'ai rempli mon office. Ceci fait, il est le temps que le mur déguerpisse. Donne le cœur tremblait déjà de crainte, voyant ramper au sol ces monstres. La souris, de quel frisson d'effroi vous pourriez être étreinte quand un lion cruel s'en va rugir ici? Sachez que, la justesse de mon âme, je suis un lion cruel, non lion, ou pas de lion. Envoyer un vrai lion serait noble de mieux, serait assurément vouloir ma dernière heure. Ah! Cette lanterne, la lune avec ses cornes, il paraît que c'est moi. Tout ce que j'ai à dire, c'est de vous informer. Et la lune avec ses cornes, qui je suis l'homme de la lune et que c'est fagot d'épines et mon fagot d'épines. C'est la tombe de Minus. Non, non. La tombe de Minus. Où donc est mon amour? Ah! Ah! Merci de tes rayons solaires. Merci de ta clarté dont me voilà m'imber. Car sous tes rayons d'or, gracieuse lumière, je suis sûr de bien voir la fidèle Disney. Niald! Aurore! Ah, quel malheur! Oh, quel atroce drame! Que voient mes yeux, spectacle affreux! Oh, mon canard, madame!
a coulé mes larmes. Venez, parc furie, approchez, foncez, foncez. Ô nature, pourquoi créas-tu des lions? Pour que fûtes déflorée par un lion infâme, celle qui fut la plus belle des dames, qui vit, voulut, vécut, vermeille vision. Révision. Coulez mes larmes. Ah! Eh ben! Ainsi! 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 Voilà! C'en est fait de mon sort! Je suis mort! Au ciel est mon âme! Langue est éclatée et perdue! Lune disparaît dans la nuit. Et maintenant? Mon amour, tu dors? Et quoi? Et tu es mort? Oh, Piram, lève-toi et parle, parle, ma colombe. Mort, mort. C'est l'herbe de lys, c'est l'air de cerises. Les joujoux sont narcisses, ils sont partis, partis. Amoureux, le bel éclairant est comme ces cieux verts, et comme les poireaux. Vous entrez, les trois cercles, venez, venez à moi, dans les mains palais de lait, dans le champ des plombs gelés, vous qui avez coupé des grossissons un fil de soie. Plus seulement le doigt d'échapper, donc, et toi viens, fidèle épée, souille mon sang, glaive, odieux. Pour décever, c'est fini. Au revoir, mes amis. Adieu.
Merci à tous, merci à tous. Juste quelques mots avant la dernière surprise, vous allez voir, une dernière surprise, donc ils ont besoin de se changer pour certains. Donc vous rappelez que ce spectacle est organisé dans le cadre des rencontres en Provence de l'association CIM, basée à Saint-Rémy-de-Provence, mais qui a décidé cette année de travailler avec Miramas et avec Arles aussi. Vous avez pu découvrir plus d'une centaine de jeunes qui se sont croisés de deux projets différents. Un premier projet qui a travaillé autour du thème du genre, qui a donné ce spectacle-là, et un deuxième projet qui a rejoint ce projet-là et qui va présenter ses propres spectacles au cours de 5 différentes soirées avec différents artistes qui vont venir les 19 à Arles, au musée de l'Atlantique à 18h, le 20 à Saint-Rémy-de-Provence, le 21 à Miramas, le 22 de nouveau à Miramas et le 23 à Saint-Rémy-de-Provence, au cours de 5 soirées auxquelles vous êtes bien sûr conviés. Je vous rappelle que ce projet est financé par le programme Erasmus+, par le conseil régional de PACA, par le département d'études